Karbi Longri Abirta kelangver do-an arat masam neli hem kardom pajir-iklo. Non neli men Greatson Timung lake. Non neli karjap lake dak Borthol Rongkhang constituency arlo si dolo. Neli dak pi apotsi karjap ma pulote ladak APHLC asong angno pen kachesong van pini pen phlikep kechoklo, alanglitum akeng pen kedam labangso aphuthak neli ethe thini alanglitum aphan karjudun aphan neli chesiklo. Tangte non neli alanglitum aphan neli arjupon lang ante. Itum arjupon-ik sinang, to pini nanglitum ni ano chesong pen tang. Oh, pini an ke ni 39 arni lo. Tobe nelitum dak Tengkaralangso si bohal lo. Si pini nelitum dak Rongkhang homosti arlo pu lutponpo, jasemet pu Doloni, Jarjuri, lapen pu Langhan ansi nelitum kapali aphan nelitum chesikponpo. Lapen nanglitum pini an ni 31, an ni 39 kachesong le-et lo sitame, J I Kathar atum a-group abang nanglitum along ardi nangpidun mate nanglitum along anta kengkam nangchejordunde atum asonsi rat atum theklong labangso aphuthak abang nangli than pachini. Oh, lason pini a-group pu alam ke ave. Labang ke jasemet keng pen kedam pu ke lake ajak dingklui ya kedam apot lasi jasemet nelitum la ariso atum ansi pu apor chipi ta joi muchotji lapen keng pen kedam sitame un muchotji pusi nelitum jasemet ke ariso atum ansi nangbarlo he. Lasi la kaprek kaprek atum an abang ke la arnisi nini lapusi apor nangchipidunbomlo. Alanglitum pen ta birta kachipibomlo, thang kasiksak thang kotara ta ave, nelitum ning isivet ingthin isivet si klembom dambomlo. Seta non alam kethe abang ke Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum rat aphan chelangpo, chelanapo, rat aphan kesung keduk keboi alam anta nelitum arjudunpo pu arpu kedeng atumsi pini arni ke lapu-an ni 39 eduk chinghoi-et ta alanglitum ahin pen abirta ke ave. Lapen birta nangke-endunji kalisi alanglitum ahin pen kejui lake pusi nangkepudun, lapen thi atum thinon, reng atum rengnon, seta nelitum ke laso kemang ke pachunche pusi ningje. Lasi lam kethe ke lake komatsi kedo kave la le lam kethe-o kalilo. The lam kethe abang ke arpu along ingni tan atum, arpu cherai krim atum non kopilo kamatha, non kopilo keklem ke, halasi lam kethelo. Lasi nelitum kejui kalima kalang ma ke ha 2016 aningkan pen nangkachesong karkum kakong along AP ri chehek-et pen kachesong lahai ke kejui pu tong alanglitum mathai ma. Dak Hemprek along nangji pu risim kangtang ke-ot, habit ingnam, aningkan ningkan kedodam inglit ingphat kachepechek halahai ta kejui pu tongsi ya ma kehai puji ma. Lasi ahokpet ke kejui komatlo ante, kejui ke hala bang kachesong along ardi kepidunde atumsi kejuilo ke ante. CEM akehai amethang masi kejui ason mandet. Lasi alangli ahok hak kejui kali, alangli arpu chiklem pemeji, rat aphan chelang chelanaji pusi chematha pemelo pulo tangte non birta nang-endun serak non. Kopilo kachesong, kopilo kemang, komantu la pachunji labang jasemet rat aphan non than peklar serak non, lahelo non athepi alam ke. Pini an nanglitum ni 39 chesong-et ke council kachari atum pen nanglitum aphan an sitame nanglitum ahin aphan lam ethe avelang nanglitum. Muhet ani than-etlo, laso alam abang ke lam ethe ta avelang non anta. Lasi dak amethang arat atum aphan keduk keboi kesung alam do, kaningri alam do pu abirta abang ke alanglitum en ingtungtedetlo ke ante. Lasi laso abirta en ingtungte pulo tangte lake halaso arpu along kangniji a-ot ke lake neli non, nangli non, bangjok abangphu non halaso arpu along kangniji kacheraiji ke lake a-ot avelo. Rat chari anghoi, matangte dak council kachari anghoi along kangniji ke komatlo. Hala dak kangnidun nangji ke lake arat aphan chelangpo chelanapo, neli ke rat aphansi neli kai arjon ke matangte la ningkan pho ajak keding ke neli rat aphansi chehodaipo pu atum ansi dak kangnidun nangji. Lasi nane adam asar kedun apor do, nane along kaprek district along election campaign kedun apor do, seta dak Karbi Anglong arlo pini itum det longri kevir, khei kevirpo pu laso alam aphuthak ardi ke-enji aphan apor ave pu ke lake lam jongjonglo ke ante lake. Daksi ahokpet keklem kangtung kalima kalang ma ke dak rat atum laso alam ke lin melo lake. Lapen nanglitum pini 39 kechok arni nanglitum kilometer an dam-etlo, lapen nanglitum bang ko-ansi non dak chesong la kedam bang ko-ansi nanglitum dambom? Oi, nelitum la ni 39 an abang ke kilometer pu abang ke nelitum an lakha pame longlelang. Seta 770 kilometer ke nelitum damlonglo. La-an ke damlo lapen pu Nijang Karbi Anglong matangte West Karbi Anglong ke non la nithom niphli angbong ke nelitum keng pen kedam arpan arjon abang ke lake kachetanglo. Lasi non la nithom niphli dolang. dak rat det atum sitame ladak kadokave ning nangkapathedunji lapen laso akemang aphuthak kadokave angdi isivet ardi kipiji aphan netum ahin pen choningrilo. Lapen netum dak kedoklung ke netum la bang 13 pen 15 angbongsi dolo lapen ahomosti tin along abangke rat det atum sitame la kengkam isi hini ke lapusi nangchejordunbomlo. Lapen nanglitum abang la ni 39 non kachesongbom abang keche kebi aso atum aphan council voter list along pen amen ingthanpon nangji pusi nanglitum chesongponlo sita non la J I Kathar atum abang pulo Okhomia atum aphan abangke ingthan nangne pu ku, laso alam abang ko-an ahok lo? Oh, la jasemet lake hala general election alamsi pudamlo he. Kathar sir sitame Karbi Anglong Autonomous Council separate voter list along ke keche kebi amen do nangji pule alangtum ta kaningje kali, jasemet hala general election alam aphuthak si alanglitum pudamlo. Lasi general election aphuthak abangke ilitum lake chingki patep melang. Ilitum keche kebi atum ajoine pensi non pini arni itum an van ta ingbolo lapen itum kelong nangji alongle phelang tame ingbolo, lasonsi itum varsai do-an sitame itum ingbolo. Lasi halahei hui kopuson atovar pensi kangbobidetji ma aphan abangke itum general election aphan non, dak council election aphan non itum chingki chingvai patep nangpo sitame non akenangsot abangke kechengsi abangke dak separate voter list la Karbi Anglong Autonomous Council apharman abangke lake kadokave ta ladak ke lake lamthe kaprek kaprek pu kavelo ke isivetlo, ingthan nangpo, la-an ke lake klardaklo. Lasi laso aphuthak arpu kedo, arpu along kangni atum komantusi keklem kedamji ma la abangke rat aphan than chepekla serak nangpo. To nanglitum 2016 nangchesong pining aningkan throksi ta nangta labangso asai klem aphan latum nangta mathathelang lapen labangso asai chok aphan nangli ko-an ning thilo? Ning kethe alam ke ilitum rat si charju nang, kacharju nang athe abang lapu helo ho, ilitum hemprek matangte autonomous state, separate state aphan ta itum manghai di. Laso kemang pachunji aphan ke lake dak ehem chatai along kali, dak Dispur Guwahati along kali, ha Delhi along kangni phrong atum a-MP aphansi itum kapekroi un-e, cabinet aphansi kapekroi un-e, lapu-an angdeng kangtui. Seta ha Delhi along kangni phrong atum aphan apekroi nangji aphan anta ilitum mangdun hailo, mangdun unlo. Autonomous state apharman lo si itum kachesong lapu-an arni ke. Ante dak Karbi Anglong Autonomous Council lake dak Diphu itum ehem achatai along amat keklem un ahormu lake. Separate voter list, matangte voter list along pen kona mana aso parok aso amen kangthan ke dak itum Diphu ehem achatai along mata klem un ke ante. Lasi ha Delhi apirthe along kapakroi dam nangji ahemprek jongsi itum mangdun hai pulo tangte ehem atikup along keklem un ahormu itum mang un-e ma ante. Lasi laso abangke pini itum rat det charju sinang. Lasi lake 100 abangke pi un sita sikai si pi un-e pu lake kali dei ke di. Lasi 100 jongsi pi un putangte sikai sita pi unlo. Lasi ilitum un labangke separate voter list aphuthak itum klem un sita hala council along kangni atum angthin thepiklang lapen mo klemdetlo tangte ne arpu avedet na laso kachematha thedung dolang. Lasi laso aphuthak abang itum rat det jongsi kadokave thurpak ningjelo pulo tangte alanglitum sitame klem nangkok pu lake. Rat ase angtong do nang. Akaprek thangta matha nanglo, rat ase angtong do nang. Lapen rat ase angtong do nang pulo tangte anuttin abangphu ta chematha nangpo, neta nesi chibi nangpo. Bang anu kaprek ase le karju nang kali. Neli pensi cheng nangpo, anuttin ta matha nangpo, neli pen sitame, neli si chibipo pu abangke ning chibi nangpo. Anlo pulo tangte, anuttin ta ase chibi riaplo pulo tangte, ase angtong ke lake dovekpo lake. Komatne ke ase do, komatne ke ase ave pulo tangte lake ase bihekpo ke. Lasi andontin, abangphutin ta ase chibi nang, anlote itum ase angtong ke thedungpo. Tangte non nanglitum pini ni 39 kachesong pon nangli ako rat aphan puthot akimi a-message kopisi nangli ahin meping tu? Oh, akimi abirta ke thangta avelo. Ilitum akemang ke la ethe vetlo, Karbi Anglong Autonomous Council angkang arlo dak voter list along pen keche kebe amen ke ingthan nangpo, longle apatta non keche kebe parok atum aphan kipi ko-an ma ta ingthan nangpo, voreng avarsai ko-an ma kipi tang ta ingthan nangpo, lasonsi dak beha bepar keklem ta, dak license kipi ta itum aron ateng klem nangpo. Non kehong pen kevang atum dak pini le vang, penap le vang ta license pi varet, beha bepar paklem varet lake chokchedetpo lake. Ilitum dak kopilo chopo ke, kopilo klempo ilitum. Lasi lake non pini kerengji aphan mo isu isu kerengji aphan ke laso aphuthak ke itum, laso kemang itum pathir nangkokpo ke. Lasi akemang lahelo aki atumi ta lasi ningjelo, pini ta lasi ningjelo, penap ta lasi ningjepo, akimi thangta avelo. Seta pini lethot sitame birta kiruiji ke lahelo itum ining isi, ingthin isi, elam eklai vet ke la isi kachesong aphuthak ke itum ningje vet nangpo. Kali pulo tangte dak akeche be, kebe kona aso lapu aphuru sangman pen dorap ruilo pulo tangte mo ke ahemprek le longthulok seta lake bang apharman lo lake. Bang apharman lo. A Chief Minister ta non Pawan Kumar tong ingni pone, komat tong kangni pone itum chipu thilo lake. Lahelo chimatha nangji abang ke. Ase hemprek bang vantan man, bang apharman hangpi rong, bang apharman chipithi rong, bang apharman ivi iphik chepabu rong te lake ale vedetpo. Lasi klem seta emethang apharman nangpo. Lasi pini dak Karbi akhei, tribal aso akhei kerengji aphan rat det cheto per nang, lahelo. Netum ahin pen abirta ke. Lapen puthot ke nanglitum kodak constituency alongsi kelut dampo? Oh, pini dak Rongkhang netum patang ponpo, lasonsi penap abang ke Bithung, Hamren, lapen Kopili alongsi netum ahin pen patangpo, lake non nithom niphli angbong te West Karbi Anglong ketangpo. Lapen lapu Nihang nathu mate East Karbi Anglong ta netum kapangcheng pon phiji aphansi netum ahin pen ke chesik ponlo. Choro apar. Ilitum longwalk kedam atum aphan ilitum arju pon longlo mate chingki chethan pon longlo lapen non ilitum abang puthot rat hawal arat aphan ethe thini arju lapen chingki chethan pon nang alanglitum pen ko-an ning chethedun do lapen alang lapen rat atum pen ko-ansi ka support dun do ma laso aphuthak abang inut banghini hawal arat atum arju pon ik sinang ante. To aphrangsi ini Karbi Anglong Birta ahin pen nangliphan kardom pajir iklo lapen aphrangsi nanglimen chethan ik tha te. Oh, nelimen lake Argentina Beypi. Lapen nanglitum la non APHLC asong atum kepangtang pen dual walk pu ka TPN pon pen alanglitum kechebe aso atum aphan voter list council under along pen ingthan pon-e nangji pu alanglitum asai deng pon labangso aphuthak along nanglitum rat atum pen ko-an ning chethedun do? Lasi laso aphuthak abang ke isi ilitum labangso Karbi Anglong lake ilitum Sixth Schedule area, lapen Sixth Schedule area athe lake keche kebe aso ke ilitum Karbi Anglong lake ilitum gate pass pulote ilitum kechebe aso atum aphan ke ilitum aphan Karbi Anglong arlo lake 1 ghonta vet kapado longji. Lapen aparlo pulote ilitum ako check gate along sitame ilitum chedam thunei. Sitame ilitum labangso Karbi Anglong arlo pini arni keche kebe aso pen ilitum dorapet labang ke ilitum aron ateng pen constitution alo atum pen sitame asapnat sitame lake chokchedetlo. Lapen lasi ilitum kedorapetji aphan abang ke ilitum akesung lo, lapen ilitum avan an sitame ilitum kachipidet abang ke ilitum akerengji aphan sitame akesung lo. Lasi ilitum jasemet pet abang ke ning thedunlo, ilitum Karbi Anglong arat do-an sitame atok ano sitame labangso keche kebe pen abang ke ilitum cheprek vek nangji, lapen rat atum sitame ardi pidunlo, lapen kachesong atum sitame ahokpet pensi chesong tanglo pusi ning thedunlo. Lapen alanglitum 2016 na vangbom vangbom pining an 2023 na, 2024 nanglut-etlo. La-an chesong dengpon-et aphi ta, labangso asai kedengponpedet asonsi theklong. Labangso asai na chokvekji pu nanglitum ning ketheklung ahokvek do ma? Oh, labangso aphuthak lake ning the pame. Athema ilitum constitution alo along abang ke klangdaklo, lapen ilitum kedamtang kachesong angdeng vangbom pen ilitum High Court along sitame ilitum labangso keche aso aphan voter list ingthanvek nangji pu abang ke a-case abang haidetlo. Sitame council kedo atum abang ke keklemkle jonglo lake. Lasi rat atum chinilo, ketoi ke rat atum an abang ke election abatai abatai alanglitum aphan angsong kebadun ke labangso isi voter list kapangthanji mate rat kachari pame mate Karbi Anglong arlo hemprek monsam kevanji aphansi rat atum chetodunlo. Bonta me alanglitum methang methang ahem, methang methang apok aphansi chelana ronglo, methang methang akhei adat aphansi matha ronglo. Alanglitum ili phusar Semson Sing Ingti asonsi Karbi Anglong arat atum aphan sitame mathathedetlo. Lapen la-ansi alanglitum asu aphan ta matha kangkedetlo, alongle phelang aphan ta matha kangkedetlo. Lasi labang ke ningduklo, lasi non Karbi Anglong arat atok ono sitame ningthe pamelo lapen matha parsik rintilo, non abang ke voter list lapen ilitum hemprek abang ke labangso Karbi Anglong bai APHLC pensi mate labangso Karbi Anglong ning isipet pen isi kacheto pensi hemprek abang ta vanpo pusi ningthelo. Tone choro parpiklo nangli labangso alam klardak pen nangli nangthan unpo tone.